Siema na wszystkim, dzisiaj filmik z tych najprostszych, czyli jak zrobić coś za pomocą iTunes, czyli w tym przypadku jak zrobić własną okładkę, jak dodać okładkę do utworu, który tego nie posiada. Więc jak wejdziecie już w iTunes, macie kliknięcie na swoje ostatnio dodane przykładowo, klikacie sobie, dajmy na to, na jakiś utwór prawym przyciskiem myszki i klikacie na informacje i wyskoczy Wam nowe okno. Macie w tym oknie nowym macie zakładki podsumowanie, informacje, wideo, sortowanie, opcje, słowa i macie na ostatnie, to jest okładka. Jak widzicie, tu jest puste pole i możecie dodać własną okładkę, czyli w tym momencie klikam na napis dodaj i dajmy na to, że sobie biorę taką okładkę. Tu sobie możecie ją powiększyć, pomniejszyć, klikacie OK i to by było na tyle. Teraz klikacie na swojego iPhone'a, na muzykę, robicie synchronizuj. Zaraz włączymy muzykę w naszym telefonie i zobaczmy, czy udało mi się zmienić okładkę. Więc zobaczmy, wejdźmy w iPoda, dla jakiego utworu my to zmieniliśmy, ale zaraz się okaże. Ostatnio dodane i to była chyba Lady Gaga, chyba tak. To nie był, czy to nie ten utwór? O, jest, mam dwie Lady Gaga wgrane. Jak widzicie, tak wygląda okładka dla tego utworu. I jak włączycie iPhone'a, to tak, mam jabłuszko. Można wrzucić własne zdjęcie, ale to nic. I tak można sobie pozmieniać dla różnych innych utworów. Więc to było na tyle, na razie.